올라서다 정말 아주 고막하게 러주 계획 신에 한번 쏘당 근데 대신도 이게 이제 아 아주 시라하게 롬니오 넘버 쏘당 미세도다 아주 에 Więc najpierw chciałbym życzyć wszystkim nauczycielom z różnych klasztorów, wszystkim lamom i tulku i wszystkim uczniom z różnych siedr, szczególnie mniszki oraz wszystkim moim uczniom, którzy oglądają te nauki przez webcast. Chciałbym życzyć Wam tashidelek. I wczoraj mówiliśmy o tym, jak mięso może być czyste na 3 sposoby. I czy wolno nam je jeść, czy nie? Czy powinniśmy? Więc omówiłem ten temat, tak? Kiedy mięso jest kiedy posiada tą trojaką czystość i kiedy Buddha mówił, że można je jeść. Buddha Buddha nauczał swoich uczniów, szczególnie uczniów, którzy przyjęli ślubowania, że nie powinni jakby żyć zbyt komfortowo, że powinni żyć z datków, z ofiar innych ludzi. Ale kiedy mniszki wychodzili po jałmużnę od domu do domu, to chodzili od domu do domu prosząc o jedzenie. Wówczas istniało ryzyko, że któryś z tych domowników, z tych osób jakby zabije specjalnie w tym celu jakieś zwierzę, jakąś istotę, żeby ofiarować im mięso. Więc ze względu na to ryzyko, Buddha zalecił, aby jeść mięso tylko takie mięso, które jest czyste na 3 sposoby. W owym czasie więc ludzie mówili, więc ludzie wtedy mówili, że Buddha zalecał swoim uczniom, aby jedli mięso. To nie do końca tak to było. Mówił, że jakby zalecał jedzenie mięsa, które jest czyste. W owym czasie w Indiach ludzie przepraszam, byli w większości wegetarianami, szczególnie w dżaininizmie i też, tak jak wcześniej mówiłem, sekta Brahminów też nie jadła mięsa. Dlatego ci ludzie zaczęli krytykować Buddę. Nawet buddyści, nawet uczniowie Buddy zaczęli krytykować Buddę za to, którzy kłócili się z nim o to i że dlaczego on pozwala jeść mięso, które jest czyste na 3 sposobów. Szczególnie takim uczniem, który to szczególnie kłócił się o to z Buddą, był Devadatta, był jego uczeń Devadatta. Devadatta był synem wuja Buddy, Amrotidany. Więc Amritodana był jego wujem, Devadatta był jego kuzynem, tak?
Tak czy inaczej różnie to się wyjaśnia, ale taką wersję przyjmujemy teraz. Więc Devadatta był jednym z pierwszych mnichów, którzy przyłączyli się do Buddy, którzy wstąpili do społeczności klasztornej Buddy. Ale on ale on później jakby rozwinął taki dziwny sposób patrzenia na Buddę i rozwinął taką wielką, zaczął rywalizować z Buddą. Wyodrębnił się, odsunął się od Sangi Buddy i założył swoją własną społeczność buddyjską i własną szkołę. Potem odszedł. Niektórzy mówili, że niektóre źródła podają, że odszedł, że się utopił w powodzi, że po prostu ziemia się rozstąpiła i go pochłonęła. Tak czy inaczej, wygląda na to, że jego uczniowie pozostali i na przykład mnisi chińscy, którzy przybyli, tacy znani mnisi, Faxian i Qingsang, kiedy oni przybyli do Indii, aby studiować w Indiach buddyzm, to w swoich zapiskach wspominają o tym, że natrafili na tradycję dharmy, jakby kontynuującą te nauki Devadaty. I ci mnisi jakby zapisali, że ludzie podążający tradycją Devadaty przyjmowali schronienie w 3 Buddach przeszłości, a nie przyjmowali schronienia w Shakyamunim. Więc w IV do VIII wieku mniej więcej ta tradycja trwała. Więc Devadatta spowodował schizmę, schizmę w Sandze, czyli społeczność Buddy, klasztorna Buddy rozbiła się na 2 frakcje. Próbował również zabić Buddę, czyli jak to się mówi, nie zabił go, ale go zranił. Czyli dokonał jednych z najgorszych jakby czynów, jakie można dokonać. Zgodnie z jakby takich jak zabicie ojca czy matki, tak? Więc zgodnie z pismami w podstawowym pojazdowego pojazdu Theravady, Devadatta odrodził się w piekle. Ale jedna z Avatamsaka Sutra Mahayany jakby przedstawia taką tezę, że Devadatta przebudzi się do stanu Buddy w przyszłości. Inna zaś z sutr Mahayany mówi o tym, że Devadatta był emanacją Buddy, która pojawiła się po to, by ukazać tak naprawdę wielkość Buddy, bo Devadatta rywalizował z Buddą i przez to ludzie mogli jakby zobaczyć prawdziwą wielkość, prawdziwą moc Buddy. I też pokazać, co grozi istotom, którzy dopuszczają się tego rodzaju zła. Więc co Devadatta uczynił? Devadatta chciał dodać do tych zaleceń Buddy 5 dodatkowych reguł. Jedną z tych reguł miał być pełen wegetarianizm, reguła, która mówiła o tym, że mnisi i mniszki nie powinni w ogóle jeść mięsa. I wygląda na to, że więc Buddha nie zaakceptował tych sugestii, tych dodatkowych reguł. I z tego powodu właśnie ta społeczność Buddy rozbiła się na 2 frakcje i stworzyła 2 różne odrębne szkoły.
ngabju ba sa tizu na ro ya siwi mina kengre dirinde shuma hose. Więc różne teksty mówią o tych pięciu, co było tymi pięcioma dodatkowymi regułami zasugerowanymi przez Devadatę. Tutaj różne teksty mówią o różnych jakby regułach, ale na pewno jedno z nich dotyczyło niejedzenia mięsa w ogóle, odrzucenia jedzenia mięsa. Czyli podsumowując, Buddha stworzył taką regułę, że ludzie należący do jego społeczności nie powinni jeść mięsa, które nie jest czyste na 3 sposoby, tak wyjaśnione wczoraj. Natomiast Devadatta przyjmował taką perspektywę, opinię, że mięso w ogóle nie powinno być, że mniszki w ogóle nie powinni jeść mięsa i powinni praktykować jakby taki bardzo czysty wegetarianizm. Nie tylko, że to zasugerował Buddzie, ale też stworzył taką właśnie zasadę w społeczności, która się wokół niego stworzyła. Odrębnej społeczności Devadaty. Z tego powodu na przykład pan Dharmy Sakya Pandita powiedział do swojej społeczności klasztornej, wyjaśniał, że zgodnie z tymi naukami mnisi podążający za podstawowym pojazdem powinni jeść mięso, gdyż inaczej popadną właśnie w taki ekstremalny pogląd, że inaczej opadną w ekstremizm i zachowają się tak jak jakby ludzie podążający za Devadatą. Istnieje wiele jakby tekstów, w których właśnie lamowie tybetańscy poruszają ten temat. Mówią w ten sposób. I oni uważają, że jedzenie mięsa powinno być przyzwolone. Powinno być, że mnisi w Tybecie, mniszki w Tybecie powinni jeść mięso, powinni mieć taką opcję. Więc powinniśmy się temu przyjrzeć. Kiedy zaś spojrzymy na ale z drugiej strony musimy też przyjąć, że Mahakasyapa mówił o niejedzeniu, mówił, że on nie je mięsa w ogóle. Czyli taki Mahakasyapa był jednym to jest jakby taki cytat tego dotyczący z pewnego komentarza do Vinai. Kiedy mówimy więc w tym cytacie, w tym tekście, nie będziemy tego tak dokładnie czytać, ale głównie chodzi o to, że właśnie mówi się o tym, że Mahakasyapa nie jadł w ogóle mięsa i był bardzo, bardzo jakby taki
ostrożny w tym, w ogóle co jadł. Mahakasiapa uważał, że należy jeść jakiekolwiek jedzenie jest ofiarowane mnichowi czy mniszce. Natomiast na przykład inny uczeń Buddy, Bakula, czy też Arhat, jeden z tych wielkich Arkatów, uważał, że mnisi mniszki powinni jeść najgorsze jedzenie, jakie jest ofiarowywane, a zazwyczaj najgorszym jedzeniem nie było mięso. Mięso było tym lepszym jedzeniem według. Więc wyjaśnia się to na różne sposoby. Mówi się, że właśnie ten Bakula nie jadł tych lepszych posiłków, dlatego właśnie, że one zawierały mięso. I mm, więc Bakula po prostu nie jadł tych lepszych posiłków, po prostu powodowany współczuciem. Zaś te lepsze jedzenie zawsze wiązało się z zabijaniem istot, podrzynaniem im gardeł i tak dalej. Tak czy inaczej, jakby więc jakby pytanie tutaj można sobie zadać, czy Bakula czy on nie przyjmował tego lepszego jedzenia, czy też wyrzucał je później. Jeżeli nie przyjmował, to byłoby to niezgodne z zaleceniem Buddy, gdyż Buddha zalecał, aby przyjmować wszystko, co ludzie nam ofiarowują. Kiedy zaś przyjmiemy już jakieś pożywienie, a potem je wyrzucamy, to tak jakbyśmy odrzucali datek ofiarowany przez kogoś w dobrej wierze, tak? Jakbyśmy go marnowali. Więc jakby pytanie jest takie, czy w ten sposób jakby wybierając, które jedzenie jest lepsze, które gorsze, to czy nie popełniamy właśnie takiego grzechu jakby przewinienia próżności? Nie mamy Jedyną odpowiedzią na to byłoby to, że gdyby Bakula miał taką zdolność jasnowidzenia, być może miał jako rozwinięty archat miał zdolność jasnowidzenia i mógł jakby widzieć, w których domach jest gorsze jedzenie, w których domach jest lepsze, w których domach rozdaje się mięso, a w których nie. I wówczas mógł zdecydować, żeby jeść to gorsze pożywienie, czyli nie zawierające mięsa. Teraz tutaj w innym cytacie mówi się o tym, że Mahakasiapa miał jakieś 12 takich właściwości dobrego treningu mnichów i między innymi nie jadł mięsa. Więc istnieje wiele takich cytatów mówiących o tym, że Mahakasiapa w ogóle nie jadł mięsa, nie unikał mięsa.
Więc Mahakasyapa, jak wiemy, był jakby bliskim uczniem Buddy, więc co oznaczało, że samo niejedzenie mięsa nie było jakby dowodem na to, że ktoś przyjął pozycję Devadaty i odsunął się od Buddy. Wielu uczniów, którzy byli uczniami, nadal pozostawiali uczniami Buddy, nie jadło mięsa, po prostu unikało mięsa. 다이면에 껍질 주사는 넘수 답에 샤짜면 마사나 에너지 레진이 초도 차 I na pewno Buddha nie zarządził tego wszystkiego, nie stworzył takiej zasady, że ludzie, którzy nie chcą jeść mięsa, muszą je jeść. Na pewno tak nie było. Czyli ta zasada, czy ktoś je mięso czyste na 3 sposoby, czy też nie je go w ogóle, to nie znaczyło, że jest uczniem Buddy, czy nie jest uczniem Buddy. Po prostu ci, którzy chcieli jeść mięso, mogli jeść tylko i wyłącznie mięso, które było czyste na 3 sposoby. Dlaczego zatem Buddha odrzucił tą propozycję Devadaty? Nie dlatego, że to sama taka zasada była zła. Buddha odrzucił tą propozycję Devadaty tylko dlatego, że że jakby pojawiła się w umyśle Devadaty za sprawą złej motywacji. Devadatta po prostu był bardzo dumny, zazdrościł swojemu kuzynowi Buddzie. I po prostu kłócił, jakby krytykował go pod wieloma względami i chciał stworzyć lepszą społeczność. I według niego stworzenie zasady, że w ogóle nie należy jeść mięsa, było po prostu stworzenie lepszej zasady, lepszej reguły niż ta, którą stworzył Buddha. Więc na pewno Devadatta nie stworzył takiej zasady powodowany współczuciem dla innych istot. On stworzył taką zasadę powodowany zazdrością, dumą i chęcią rywalizacji z Buddą. Po to, aby pokazać, że jest lepszy. Więc ta motywacja odrzucenia mięsa była po prostu niewłaściwa. On chciał po prostu upokorzyć Buddę, nic poza tym. To nie była jakaś zasada stworzona, wyłaniająca się z czystej motywacji Devadaty. Więc później kiedy te 18 jakby szkół buddyjskich się zaczęło upowszechniać, większość z nich uważała, że jedzenie mięsa jest w porządku, jeżeli to mięso jest czyste na 3 sposoby. Ale kiedy pojawiła się szkoła Mahajany, kiedy ona się zaczęła upowszechniać i zaczęły się upowszechniać sutry Mahajany, szczególnie te sutry, które nauczają o naturze Buddy, takie jak Wielka Parinirvana, Sutra Wielka Parinirvana, Lankavatara Sutra, Sutra Angumilali i tak dalej. Te wszystkie sutry mówią o tym, sutry Mahajany, tak, mówią o tym, że jedzenie mięsa jest niewłaściwe i nie powinno być praktykowane, przez nikogo. Dlaczego sutry Mahajany zabraniały jeść mięsa, czy też odradzały jeść mięsa? One należały do 3. obrotu dharmy, czyli uczyły głównie o tym, o naturze Buddy, tak? A natura Buddy często jest wyjaśniana poprzez tą analogię, że wszystkie istoty są naszymi matkami, wszystkie istoty są naszymi rodzicami, więc jak można jeść ciało naszych rodziców?
Więc kiedy dodatkowo, jeżeli jemy, jeżeli uczniowie Mahajany jedzą mięso innych istot, to jakby narusza ich zdolność do miłującej dobroci i do współczucia. To tak jakby te uczucia zostały naruszone, jakby zostały osłabione. Więc i dlatego Buddha zalecał, aby uczniowie Mahajany unikali jedzenia mięsa, bo w ten sposób ich miłość, miłująca dobrość i współczucie nie osłabną. Szczególnie właśnie w tych sutrach opowiadających o esencji, o naturze Buddy, mówiących o tym, że wszystkie istoty posiadają naturę Buddy. Byłoby jakby nielogiczne, aby jednocześnie mówić o tym, że możemy zjadać istoty, które są w gruncie rzeczy takie same jak my, które również posiadają naturę Buddy. Więc w wielu sutrach Mahajany, nie będziemy tutaj przytaczać teraz tych cytatów, ale w wielu sutrach Mahajany się o tym mówi. Więc w języku chińskim, w tradycji chińskiej istnieje sutra, która jest tak zatytułowana Niejedzenia ciała istot naszych rodziców, czy też niejedzenia coś takiego. Ta sutra została odnaleziona za czasów przez Maitreję, znaczy, więc mówi się, że za czasów Maitrei, za czasów przyszłego Buddy, za czasów przyszłego Buddy Maitrei, Buddha zapowiedział, że kiedy będziemy praktykować wówczas głównie Mahajanę i wówczas jedzenie mięsa będzie naruszeniem naszych ślubowań. I poza tym głównie Bodhisattva Maitreya jakby uczy o naturze Buddy, prawda? I o poglądzie Sentong. Lepiej nie mówić może Sentong, tylko po prostu mówić o tym, że Maitreya jakby nauczał o naturze Buddy. Więc jeżeli nauczał o naturze Buddy, musiał nauczyć od tego, że wszystkie istoty posiadają naturę Buddy, więc wszystkie istoty są takie same pod tym względem. Czyli tak zwana Gyulama, którą pewnie znacie, właśnie tego naucza. Więc pomyślałam sobie, że kiedy mówimy na sutrę Paranirwany, co jest napisane, tam mówi się o tym, o tym, że ta zasada pozwalająca na jedzenie mięsa, które jest czyste na trzy sposoby, to była taka zręczna metoda Buddy, aby eliminować mięso jakby stopniowo. Że po tym, jak Buddha odszedł w nirwanę, jedzenie mięsa już nie było dozwolone, już nie było jakby dozwolone w społeczności mnichów. Nie wiem, czy tak było faktycznie. Ciężko to jakby teraz udowodnić, ale faktem. Że ta sutra Parinirwany mówiła o tym, że to odrzucenie mięsa miało być stopniowo i że po odejściu Buddy nie powinno się jeść, w związku z tym, że Buddha jakby zalecał, aby po jego odejściu nie jeść już mięsa. Buddyści Theravady jakby nie akceptują tego rodzaju stanowiska, w ogóle nie akceptują żadnych sutr Mahajany, uważają, że to nie były nauki Buddy.
W związku z tym później tutaj jest cytat z takiego mistrza, który się nazywa Gendin Drup, który był mistrzem astrologii, mistrzem Kalaczakry. I on jakby mówi w swoich tekstach, że ta sutra i faktycznie inne sutry wspominające o niejedzeniu mięsa były głównie przeznaczone dla uczniów Mahayany. 제 포박한 세나 니바 용사라 했다. 가르사나 제 포박한 Jakby te sutry jakby mówią o tym, że niejedzenie mięsa jest zabronione ze względu na rozwijanie współczucia. Inni mówią o tym, że z tego powodu, jeżeli tym powodem się kierujemy, to również niejedzenie ryżu powinno być zabronione. Gdyż kiedy hodujemy ryż, to jakby zabijamy wiele owadów, tak? Wiele robaków i tak dalej. Wielu ludzi taki argument przytacza, że kierowanie się współczuciem jest przy niejedzeniu mięsa jest nielogiczne. Gdyż zawsze zabija się jakieś istoty. W Sutrze Angulimali Buddha również mówił o tym, że mnisi nie powinni uprawiać roli. Również gdyż też to jakby rani czujące istoty. I to właśnie było z tego powodu, to właśnie było zalecenie właśnie z tego powodu, że kiedy orzemy jakby ziemię, to zabijamy wiele istot, które żyją w tej ziemi. Ale to jest taki samsaryczny sposób myślenia. Jednym z ślubowań, bo to jest jakby troszkę bez sensu, bo ktoś musi uprawiać tę rolę, tak? Jeżeli mnisi nie będą uprawiać tej roli, to świeccy będą uprawiać tą rolę i zajmować się orką. Więc ktoś to musi robić, więc istnieją w zasadzie w ten sposób myśląc, jakby cokolwiek robimy, to coś zabijamy, coś niszczymy. Kiedy pijemy wodę, to zabijamy jakieś istoty. Kiedy oddychamy, zabijamy jakieś istoty i tak dalej. Samo to, że żyjemy, jakby ogranicza życie jakiejś istoty. Więc to jest coś, co trzeba przemyśleć. Ale w przypadku jedzenia mięsa to jest tak, że my jakby świadomie zabijamy jakieś istoty. Kiedy uprawiamy rolę, to jakby zabijanie istot dzieje się jakby przy okazji. Nie mamy takiej intencji, oczywiście, że powinniśmy tego unikać, jak tylko się da, ale w przypadku zabijania, uboju jakby zwierząt, to jest to takie bardzo wyraźna, czysta intencja zabicia istoty po to tylko, żebyśmy się najedli, tak? Dla naszego własnego, jakkolwiek rozumianego dobra. Więc w pewnym sensie uprawianie roli, jeżeli ktoś zginie podczas tego, jakaś istota jakby ginie, kiedy ktoś uprawia rolę, to jest to jakby takie no, nieintencjonalne zabijanie. A to jest duża różnica dla nas. To stanowi...
Jeżeli w pewnym sensie, jeżeli więc w Mahajanie podkreśla się praktykę miłującej dobroci i współczucia wobec wszystkich czujących istot. Dlatego w sutrach Mahajany zaleca się całkowite niejedzenie mięsa. I w tych krajach, w którym rozwijała się tradycja Mahajany, w tych krajach mnisi, mniszki przestali jeść mięso. Na przykład tak się stało w Chinach. Więc w Chinach wegetarianizm był praktykowany w społecznościach klasztornych bardzo wcześnie. Wcześniej wcześniej jakby mnisi czy mniszki mogli jeść mięso albo nie mogli. To była jakby ich jakby własna decyzja, ale potem stało się to zasadą, czyli taką klasztorną, czyli cesarz Chin Wu Yang, czy coś takiego, w VI wieku naszej ery, jakby był pierwszym takim cesarzem, który zapoczątkował w Chinach był bardzo takim zagorzałym buddyzmem, bo miał duże oddanie dla buddyzmu i to on zapoczątkował właśnie tą tradycję i tą zasadę, że mnisi i mniszki nie powinni jeść mięsa, nie wolno im jeść mięsa, że wtedy łamią swoje ślubowania klasztorne. On sam on sam jakby porzucił jakby tron i stał się mnichem. Wiele czasu poświęcił na czytanie tekstów buddyjskich, wiele sutr Mahajany, które wtedy jakby się zaczęły upowszechniać i w Indiach, i potem w Chinach. Więc kiedy praktykujemy, staramy się rozwijać miłującą dobroć i współczucie, wówczas bardzo ważne jest, abyśmy nie jedli mięsa. Również ten cesarz również jakby zabronił ofiar ze zwierząt w innych tradycjach religijnych w Chinach i również zabronił jakby tworzenia leków ze zwierząt, z różnych części ciał zwierząt, bo często zwierzęta były zabijane w tym celu. I właśnie szczególnie właśnie sutra Lankavatara czy sutra Parinirvany, te sutry Mahajany, jakby głównie one są jakby źródłem tego poglądu o tym, że nie powinno się jeść mięsa. On również zaprosił ponad 180 mnichów i mniszek do pałacu, aby przedyskutować wraz z nimi właśnie czy o czym mnisi i mniszki, czy inni buddyści powinni jeść mięso, czy nie, i jak to wdrożyć i tak dalej. Więc takie poważne dyskusje wtedy zapoczątkował w Chinach. On był bardzo inteligentny i właśnie stworzył zapisał sobie 15 pytań dotyczących Vinaja, dotyczących właśnie niejedzenia mięsa i jakby zadawało te pytania mnichom i mniszkom
I właśnie pytał, czy nie można zabronić mięsa po prostu powodując się em, e, miłością i współczuciem. Bez- Obecnie w Tybecie, w Tybecie też się na ten temat dyskutuje. I ludzie mówią, że nie ma takiego, ludzie w Tybecie mówią, nie ma takiej tradycji w buddyzmie tybetańskim, która mówiła o niejedzeniu mięsa. Że to jest taka chińska tradycja, że nie powinniśmy podążać za chińską tradycją, tylko kultywować naszą tybetańską, że to było. Ale to nie jest takie proste. Chińscy cesarze, tak jak powiedziałam wcześniej, zabraniali jedzenia mięsa, jakby przedstawiając cytaty z sutr Mahajany. Jeżeli akceptujemy więc jeżeli akceptujemy sutry Mahajany, które upowszechniały się dużo później, po śmierci Buddy, to jeżeli je akceptujemy, że one są prawdziwe, że one są słowami Buddy, naukami Buddy, to musimy przyjąć, że jedzenie mięsa jest niewłaściwe, gdyż one o tym uczą. Oczywiście w Tybecie bardzo trudno jest nie jeść mięsa. Mówiłem już o tym wcześniej, tak? Jakby szczególnie wcześniej, w dawnych czasach w Tybecie. Obecnie, nawet teraz jest dość trudno uprawiać rolę w Tybecie, więc głównie hodowano zwierzęta i żywiono się mięsem zwierząt. Dlatego mniszki w Tybecie jakby głównie trzymali się tej zasady, żeby jeść mięso, które jest czyste na 3 sposoby. Nie mieli w zasadzie innego wyjścia, znaczy przyjmowali to mięso, które nie było specjalnie dla nich ubite. Ale potem oczywiście, że te zasady się rozluźniały i wielu mnichów i mniszki jedli po prostu każde mięso, które trafiło do ich rąk, na ich talerze. Bardzo często zdarzały się klasztory, które jakby zamawiały tak, mięso, czyli tak naprawdę zamawiały zabicie jakichś zwierząt dla swojej potrzeby. Były nawet takie klasztory, które miały rzeźnika jakby na stałe, jakby pracującego przy klasztorze. Dlatego wiele mnisiów, wielu wielkich nauczycieli tybetańskich, jakby widząc to, sami stawali się wegetarianami i odradzali jedzenie mięsa, więc jest cała lista takich lamów, takich jak Dolpo Sangye, Norchen Kungasang Poshapkar Tsogdrol, Rigzingar Kiwangju, teraz 14 Dalaj Lama, Khenpo Jigme Pungtsop w Tybecie. Ta lista jest bardzo długa, nie jesteśmy w stanie jakby przytoczyć tutaj wszystkich imion, wszystkich lamów, którzy byli wegetarianami w Tybecie. Oni tak czy inaczej propagowali wegetarianizm i to propagowanie wegetarianizmu zaczęło się już w XIII Tybecie, w XIII wieku w Tybecie. Myślę, że to właśnie dlatego w wielu klasztorach w Tybecie przestano serwować mięso. Nie potrafię tutaj podać jakby konkretnych przykładów, ale więc tego rodzaju jakby ruchy wegetariańskie były w Tybecie obecne i ludzie mieli różne opinie na ten temat w Tybecie. Powinniśmy to jakby przebadać jeszcze, sprawdzić w różnych tekstach.
당부 내가 야보를 제대로 위임이냐 다 대야지 저바지 않으면 차나 야보 분도가 라버동에 공도 쉬버는 신기 Bardzo często ci wegetarianie oczywiście różnie jakby się zachowywali, bardzo często krytykowali mnichów, którzy jedzili mięso, co doprowadzało do różnych konfliktów pomiędzy społecznościami i tak dalej, co też nie było dobre. Po prostu dochodziło do takich bardzo zażartych dysput i kłótni pomiędzy ludźmi, którzy jedli mięso, którzy nie jedli. Pamiętajmy właśnie o dywadacie. To ta zasada, którą on chciał wprowadzić, aby nie jedzono, aby w ogóle nie można było jeść mięsa, jakby teoretycznie była dobra, ale jego motywacja czy jego postawa, która temu towarzyszyła, była bardzo zła. I doszło do właśnie tego rozłamu w sandze. Dlatego należy uważać bardzo, należy cały czas o tym pamiętać, że nawet jeżeli nasza postawa wydaje się słuszna, nasza postawa wydaje się bardziej szlachetna i powodowana współczuciem, powinniśmy pamiętać, aby nasze poglądy i kłótnie nie doprowadzały do właśnie takich zażartych dysput, kłótni i rozłamów. To na tą część sesji to na tyle i więcej po przerwie. 라서 다 샴리야 다 가수 지당 안주 등이 권시는 신체제는 별 나놀리안 다지 마르자완의 반지 가경치야 뱀시 갈아 하고 싶지 그 유리 네버 된데 차리 얼바 마도지기 양지 유리 네버 네거블이야 좀 루야 예버지 뭐주비 이미나 양코지 카다를 차리 얼바 대인은 된데 뭐 내주도라 갈아 하고 싶지 차리 얼디 이미나 단동이네 Więc jak wcześniej powiedziałem, wegetarianizm był bardzo trudny w Tybecie. Oczywiście. Więc w Tybecie trudno być wegetarianinem, ale tak czy inaczej jest bardzo wielu uczonych i mistrzów praktyki było wegetarianami i nauczało o pożytkach płynących z wegetarianizmu. Możemy na przykład pomyśleć o wielu praojcach Kadziu, którzy byli przykładem wegetarian w Tybecie. Na przykład Milarepa w swoich pieśniach często mówi, że na przykład kiedyś przebywał w takiej jaskini razem z Rechungpą. Rechungpa był trudnym uczniem, często nie słuchał swojego guru, nie robił tego, co mu Milarepa kazał, więc kiedyś rozmyślali, Milarepa kazał mu rozmyślać o porzucaniu 8 samsarycznych trosk. A Rechungpa się mówi, ale po co? No przecież dlaczego mam porzucać 8 samsarycznych trosk? Porzuciłem swoją ojczyznę, swój rodzinny dom, a to jest jak połowa praktyki dharmy. To już 50%, już połowę praktyki dharmy mam w ten sposób ze sobą. Rechungpa mówi, że tak jest napisane w wielu tekstach dharmy. A Milarepa mu tłumaczył, że to są tylko słowa, że to są tylko słowa, to jest tylko takie powiedzenie, nie ma w tym żadnego pożytku, to tylko się tak mówi. Tak czy inaczej jakoś nie mógł przekonać Rechungpy
Wówczas oni jakby zeszli z góry i udali się do Nianang, do tej wioski podnóża góry. I tam był taki market, taki rynek, na którym stacjonowało wielu rzeźników, którzy sprzedawali mięso. Wówczas Milarepa z Ręczukpą prosili o jedzenie, prosili o jałmużnę i wokół leżało wiele takich części jakichś flaków zwierząt, ich głowy, ich skóry i tak dalej. Wiele krwi było rozlanej wokół. Były tam też zwierzęta jakby przyprowadzone na rzeź. Pomiędzy nimi był taki, tam były też owce. I te owce można jakby zarzynać na wiele sposobów. Czasami się je po prostu dusi. Czyli jakby się nakłada taki worek na ich głowę, czy na ich... A czasami po prostu się rozcina ich brzuch i wyciąga się wszystkie wnętrzności. Jeden z tych rzeźników był taki niepełnosprawny trochę, i zrobił nacięcie na brzuchu, ale ta owca uciekła. I uciekła właśnie z tym nacięciem, czyli te jej wnętrzności, jej flaki jakby zaczęły wychodzić na zewnątrz, a ona po prostu z krzykiem uciekła i w kierunku Dzietsyna Milarepy i Ryczungpy. Czyli jakby przybiegła do Milarepy i umarła przy nim. Wówczas Milarepa się popłakał ze współczucia i wykonał poład dla tej owcy i wprowadził ją na ścieżkę bodhisattwy. I wówczas powodowany współczuciem zaśpiewał taką pieśń, którą tutaj mamy. Dla mnie samego jakby ta pieśń była bardzo poruszająca, bardzo mnie poruszyła, była bardzo pomocna dla mnie, więc przeczytam. Ema, czujące istoty w samsarze, spójrzcie na drogę do wyzwolenia, ale mają tyle negatywności, jakiż to wstyd. Nieznające karmy wykorzystują to ludzkie odrodzenie, a jakże destrukcyjne jest zabijanie innych istot, jakże żałosne takie otępienie, jakże potępienia warte zabijanie czyichś rodziców. Co robić z tą rosnącą górą zwłok? Co robić z tą płynącą krwią? Jedzenie mięsa bez względu na głód, jakaż to pomieszana percepcja, bezmyślność, jakież to wielkie zło bez żadnego współczucia. Złudna ignorancja przesłania wszystko. Co robić z takim rozwijaniem zła? Torturują, jak i kiedy mają na to ochotę. Okrucieństwo tych, którzy tak czynią, jakiż to wstyd, jaki smutek i ból. Zajęci rozwijaniem zła we wszystkim, co robią, później nie pamiętają ani chwili. Gdy na nich patrzę, boję się o nich. Myśląc o tak źle czyniących ludziach, martwię się. Ryczungpo, czy to nie skłania cię do myślenia o dharmie? Jeżeli tak, poczuj smutek i rozczarowanie. Jeżeli medytujesz, rób to w odosobnieniu. Jeżeli kontemplujesz, rozmyślaj o życzliwości Guru. Jeżeli uciekasz, niech to będzie korzeń niegodziwości. Jeżeli odpuszczasz, niech to będą samsaryczne działania. Jeżeli utrzymujesz, niech to będzie przyrzeczenie praktyki. Jeżeli rozumiesz, połącz swoje życie z dharmą. Więc jakby Milarepa przeprowadził Ryczungpę do tego miejsca, w których zabijane są istoty i wówczas jakby i Milarepa mówi o tej bezradności jakby patrzenia na to i jakby patrzenia na to, jakby patrzymy na to i nie mamy pojęcia, co z tym zrobić. I Milarepa mówił, że patrząc na to, jak ludzie jedzą mięso, to
bez żadnego współczucia, bez żadnego rozmyślenia. I dlatego wtedy napisał to pieśń. I dla mnie to była bardzo ważna pieśń, była bardzo poruszająca. I Rinpoche otrzymał wiele różnych instrukcji wcześniej do praktyki, ale nic tak na niego nie podziałało, jak ta wizyta u tych rzeźników. Kiedy zobaczył tą owcę, która zmarła u jego boku, to faktycznie poczuł rozczarowanie samsarą. Porzucił 8 światowych trosk. I udał się na odosobnienie, na górskie odosobnienie. Wielu ludzi było na tym rynku, tak? Jakby wiele ludzi, wiele ludzi też poczuło wiarę, jakby widząc to Milarepa tam i słuchając jego pieśni. Więc i zgodnie z tą historią Milarepa przyjął od nich wiele darów i udał się w góry na odosobnienie. Później Gampopa, jego uczeń Pomodrukpa i Jigten Sumgon i Sumgun i wielu innych tego rodzaju i wielu innych tych mistrzów było wegetarianami. Wiele jakby też upowszechniali nauki o wegetarianizmie, jakby upowszechniali wegetarianizm ci nauczyciele, nie tylko sami nie jedli mięsa, ale też, więc oni głównie jedli zupę taki rosół warzywny, nigdy nie dodawali mięsa do swojej zupy, tak. Kiedy również w Karma Kamtsang wielu lamów było wegetarianami. Od 4 Karmapy Rolpe Dorje też w Garczenie Karmapów nie można było spożywać mięsa, nie można było przynosić mięsa. Również w klasztorach Kagyu utrzymywano tego rodzaju zasady dotyczące niejedzenia mięsa. Zawsze były jakieś posiłki, zawsze były posiłki dla wegetarian i wegetarianie zawsze byli wychwalani. Na przykład Jamgon Lodrotaje napisał tutaj i Lodrotaje jakby pisze o tym, że dzięki uprzejmości Sakyamuniego i swoich innych nauczycieli, że on nigdy nie chce złamać swoich ślubowań Samaya, i uważa, że więc Jamgon Control uważa, że ludzie, którzy są bogaci, którzy ofiarowują mu różne rzeczy, na pewno musieli złamać jakieś ślubowania albo bodhisattwy, albo jakieś inne. Wobec czego przyjmowanie od nich datków jest dużym ciężarem. Więc nie sposób jakby utrzymywać swoich samaja w bardzo, bardzo czysty sposób, bo nawet chociażby przyjmując datki od takich osób się je narusza, ale aby ich nie złamać, przynajmniej można zrobić tyle, żeby nie jeść mięsa, jeżeli I Lodrotaje pisał, że ma nadzieję, że dzięki temu przynajmniej osiągnie, chociaż nie ma szans na to, żeby odrodzić się w czystej krainie, może przynajmniej osiągnie znowu ludzkie ciało.
Te wszystkie cytaty jakby mają dużo takiej, dużo emocji w nich jest zawartych, to są takie faktycznie postanowienia płynące z serca. Istnieje wiele takich cytatów mistrzów Kadi, również ósmego Karmapy. em, e, I nie sposób je wszystkie teraz przytoczyć. E, Jak mówiłem wcześniej, za czasów Buddy i później jakby panowała taka tradycja, że że mnisi wychodzili po jałmużnę. Takie zalecenie istniało w Winai, ale, ale dzisiaj już mnisi nie chodzą po jałmużnę, prawda? W niewielu krajach tylko utrzymała się ta tradycja i ona jest praktykowana tylko od czasu do czasu. Generalnie mnisi nie żebrają o pożywienie tak jak poprzednio. W dzisiejszych czasach klasztory zamawiają i kupują jedzenie dla swoich klasztorów, dla swojej społeczności. Więc kupują duże ilości, często kupują duże ilości mięsa dla mnichów i mniszek. I bardzo ciężko jest powiedzieć w związku z tym, czy takie mięso jest czyste na 3 sposoby. I w zasadzie możemy patrząc na to, jak to się odbywa w dzisiejszych czasach, to możemy mieć co do tego duże wątpliwości. Spójrzmy na to, jak się to wydarzyło. Ostatnio wiele klasztorów, kadził, przestało kupować mięso, przestało gotować mięso dla społeczności mnisiej. I w związku z tym wiele sklepów rzeźniczych upadło. Prawda? Widzieliśmy to sami. Wy sami macie też takie doświadczenia, prawda? Że w pobliżu waszych klasztorów wówczas upadły sklepy rzeźnicze, prawda? O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że ci rzeźnicy zabijali zwierzęta głównie na potrzeby klasztorów. Wszyscy wygląda na to, oczywiście, jeżeli mnisi przyszliby do takiego rzeźnika i się spytali, czy ty zabijasz to zwierzę specjalnie dla nas, to najprawdopodobniej taki rzeźnik, widząc kto go o to pyta, zaprzeczyłby, że nie, absolutnie, to jest tutaj dla całego miasteczka, dla całej wioski. Ale z drugiej strony, no, byłoby to śmieszne pytać o to, bo w duszy pewnie taki rzeźnik pomyślałby sobie, a skąd wy myślicie, że ja biorę to mięso dla was? Skąd ono się niby bierze? Wiadomo, że jakieś zwierzęta musiały być w tym celu zabite. I skoro te sklepy rzeźnicze upadły tuż po tym, jak my przestaliśmy zamawiać od nich mięso, to znaczy, że te zwierzęta były zabijane głównie dla mnichów i mniszki mieszkających zamawiających to mięso. Przecież mięso nie spada z nieba, mięso nie bierze się znikąd. Wiadomo już było, że zawsze, że to mięso bierze się z rzeźni i że tam są zabijane zwierzęta
w dużej mierze ci rzeźnicy żyli ze sprzedawania mięsa klasztorom. Więc niejedzenie mięsa przez społeczność klasztorną to duża zmiana dla społeczności, dla tego miasta, dla tej wioski. Prawda? To duża zmiana, to jest coś, co faktycznie wpływa na środowisko. Musimy to dobrze rozumieć. Mówię, kiedy ja byłem mały, to naprawdę lubiłem jeść mięso. Bardzo dużo mięsa jadłem wtedy. Zabijaliśmy zwierzęta raz w roku i wtedy rzeźnicy Chińczycy jakby przyjeżdżali Chińczycy i to Chińczycy zabijali. My sami my sami nie zabijaliśmy tych zwierząt, zatrudnialiśmy tych Chińczyków, żeby dla nas zabili, ale czy to jest jakaś wielka różnica? To my zamawialiśmy to zabicie tego mięsa. To tak naprawdę bardzo często widziałem, jak to się odbywa i te zwierzęta nie ginęły, nie umierały tak od razu. Bardzo przez długie minuty się udusiły. Ja wtedy bardzo często krzyczałem, płakałem, kopałem i tak dalej. Kiedy przychodziło do tej rzeźni, to trzeba było mnie gdzieś schować w namiocie, żebym na to nie patrzył. Ale później oczywiście ktoś przyrządził to mięso i ja je wcinałem. Było bardzo smaczne. Z drugiej strony to był taki tak mocny, tak silny zwyczaj jedzenia mięsa, że w zasadzie nie było wyjścia, w zasadzie nie było nic innego do jedzenia. Poza tym ono było smaczne. No. Mięso w klasztorze Curpu też było bardzo smaczne. Tylko jakby zarządca lasy tak, często przyjeżdżał do nas, do Curpu właśnie po mięso, bo bardzo je lubił, było bardzo smaczne. Mi też bardzo smakowało. Potem, kiedy przeniosłam się do Indii, mięso w Indiach nie ma tyle takiego smaku w porównaniu z tym mięsem tybetańskim. Kiedy w Indiach, w Tybecie nie jedliśmy jakby kóz, natomiast w Indiach często serwowano mi właśnie kozie mięso. Ale potem jak zobaczyłem, jak te zwierzęta są zabijane, to pomyślałam sobie, nie ma możliwości, abym nadal jadł mięso. Postanowiłam, że w ogóle, że już go nie będę jadł nigdy. A ludzie mówili mi, więc ludzie mówili, że padłem jakby że to jacyś ludzie wywarli na mnie zbyt duży wpływ, ale w sumie co za różnica, jacy to ludzie wywarli na mnie jaki wpływ. Po prostu niejedzenie mięsa było dobrą decyzją. Widziałem na wideo, jak istoty były zabijane i to ja odrodziłem się teraz w ciele ludzkim i w którym mogę jakby coś zrobić dla istot. W tym życiu mogę coś zrobić dla istot, więc przynajmniej tyle zrobię dla istot, że nie będę ich jadł.
Bardzo cały czas życzę, jakby tworzę takie życzenia, aby w następnym życiu odrodzić się jako ktoś, kto nie musi żyć z zabijania innych istot, kto nie musi się żywić ich mięsem. 다지 말방고 말방하는 거도 쭈래 당 아람 말방바레디 이미데 미신달에 아주 말방 가정 시스타데 진데 숙심부 제가 담보 처시 고란시다 매 팅질에 아가지 말랑 qab리야 다지 Kiedy pomyślimy o cierpieniu istot na Ziemi, i nie chciałbym w tym uczestniczyć. Myślałem sobie, więc dlatego ja przestałem jeść mięso. Nie miałam jakiejś takiej wtedy intencji, że będę propagował wegetarianizm, ale ktoś poprosił mnie, abym o tym opowiedział podczas Kadziu Mynlam, więc, więc Więc pomyślałam sobie, że lepiej będzie, jeżeli ludzie sami z siebie podejmą taką decyzję, a nie przestaną jeść mięso, dlatego że ja im o tym powiedziałem. Więc przez jakiś czas o tym nie mówiłem, ale w 2004 roku w Bodgaja wielu ludzi jakby prosiło mnie, proszę, powinieneś o tym wspomnieć, powinieneś o tym opowiedzieć. Więc wtedy dopiero jakby poruszyłem ten temat i mówiłem o tym, jak ważny jest wegetarianizm. Mówiłem wtedy o tym, żeby ludzie jakby na przykład przestawali jeść mięso, żeby przysięgli, jakby, że nie będą jeść mięsa do końca życia, albo na przykład raz w tygodniu, albo raz w miesiącu i tak dalej. Wszystko jedno. Wielu ludzi jakby przystało na to i wielu ludzi powzięło takie postanowienie wtedy, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. To było przy świątyni Mahabodhi w Bodhgaya. Spojrzałem na ludzi. Wyglądało na to, że przynajmniej połowa ludzi podniosła rękę, że chce że chce przestać jeść mięso do końca życia. Byłem naprawdę zaskoczony. Wielu ludzi coś to. Niektórzy ludzie jakby martwili się o mnie, że osłabnę, że stracę, że podupadnę na zdrowiu. Inni zaś mówili, że jestem karmapą, a skoro jestem karmapą, to jedząc mięso jakichś istot, nawiążę z nimi związek, więc to będzie dobre, jeżeli ja będę jadł mięso. No to, ale skąd ja mogę wiedzieć, czy jestem w stanie, czy jestem w stanie pomóc tym istotom, z którymi nawiążę w ten sposób związek? To bardzo trudna decyzja. Więc teraz już nie jem mięsa przez przynajmniej 10 lat. Więc największa różnica jest taka, że kiedy jadłem mięso, mam wrażenie, że kiedy przestałem jeść mięso tak bardzo świadomie, to zacząłem zwracać większą uwagę na cierpienie innych istot. Że wcześniej o tym się nie myślało, ale teraz, kiedy słyszymy o zabijaniu zwierząt dla mięsa, to czuję taki bardzo duży dyskomfort.
다나 신기 근데 이 샤 사회 걸려 안 돼. 여러분 근데 근데 다나 신기 지기 상계가 생안 돼. 여러분 근데 이 배셔 근데 요래. Niektórzy mówią, że kiedy że, że czasami można to robić inaczej, że można na przykład, kiedy zwierzęta są zabijane, można czytać im różne imiona Buddów, różne sutry, potem tworzyć życzenia dla nich podczas jedzenia ich mięsa i tak dalej. Ale myślę, że nie zawsze byłoby to uczciwe. Trzeba się nad tym zastanowić. Taki Drukpa Kunley powiedział, że największym współczuciem, bardzo trudno jest jeść mięso w sposób współczujący. Największym współczuciem będzie niejedzenie mięsa. Drukpa Kunley udał się do jednego regionu Tybetu, gdzie zapanowała wielka susza i ludzie umierali z głodu, nie mieli nic do jedzenia, żadne w jednej rodzinie żyli rodzice i syn, nie mieli nic do jedzenia, mieli zupełnie. Więc rodzice pomyśleli sobie, my jesteśmy starzy, jeżeli któryś z nas umrze, to przynajmniej ktoś inny, pozostali, nasz syn zje nasze mięso, to przeżyje. Ale syn myślał, nie mogę jakby myśleć o tym, że moi rodzice mogą umrzeć, więc lepiej, żebym ja umarł i rodzice mogli zjeść moje ciało i przeżyją. Więc syn popełnił samobójstwo. Ale zostawił list, że powodem, dla którego umarłem, popełniłem samobójstwo, to jest to, żebyście wy nie umarli z głodu. Powinniście zjeść mięso, moje mięso. Jeżeli nie zjecie tego mięsa, to moje samobójstwo będzie kompletnie bezsensowne. Dlatego rodzice zjedli mięso swojego syna. Nie mieli w takiej sytuacji, nie mieli wyjścia. Oczywiście jedli i płakali. Więc to jest sposób, w którym współczujący ludzie powinni jeść mięso. Powinni jeść płacząc. To powinno być tak, jakbyście jedli mięso swoich rodziców albo mięso swoich dzieci. To jedzenie mięsa powinno być możliwe tylko w sytuacji bez wyjścia, kiedy nie masz naprawdę zupełnie innego wyboru. Współczujący ludzie mogą jeść mięso tylko płacząc, jakby tylko ze łzami w oczach. A my tylko odrecytujemy krótką modlitwę i rzucamy się na ten talerz i wcinamy. Nie ma przy tym żadnego uczucia, tak? Nie ma żadnych emocji. Niektórzy ludzie myślą, zaś mówią, że jeżeli jesz mięso, to nie masz współczucia. To też nie jest tak. Nie można też tego tak określić.
Są ludzie, którzy faktycznie nie mają wyjścia, muszą i jedzą mięso. Wiele ludzi myśli, że to jak postępują, co robią wielkie istoty, wielcy lamowie, to jest to. My nie jesteśmy jeszcze wielkimi istotami, wielkimi lamami, więc nie możemy podążać za ich przykładem. Nie możemy przestać jeść mięsa tylko dlatego, że oni je przestali jeść. Bardzo, bardzo, bardzo trudno jeść mięso ze współczuciem. To musiałaby być naprawdę potworna sytuacja, bardzo. Nie trzeba naprawdę być z wielkim uczonym, przeczytać wielu tekstów, ani osiągnąć wielkich rezultatów praktyki, żeby zrozumieć, że jedzenie mięsa nie jest dobre. Idziemy do restauracji i w restauracji więc jeżeli idziemy do restauracji i nagle mamy potrzebę, żeby wyjść do ubikacji, to po prostu wiemy, że mamy potrzebę iść nie musimy być jakoś bardzo wykształceni czy bardzo urzeczywistnieni, żeby wiedzieć o tym, co jest dla nas zdrowe. Raz widziałem takie wideo dzieci, kiedy się powie dzieciom, że jedzenie mięsa jedzenie mięsa wiąże się z zabiciem jakichś istot, że trzeba zabić jakieś istoty, jakieś zwierzęta, żeby oni mogły zjeść mięso, to takie 4-5-latki absolutnie to rozumieją. W ogóle nie trzeba im tego tłumaczyć. Takie dzieci w ogóle nigdy nie ruszyłyby mięsa. Ale potem jakby przestajemy o tym myśleć, tak? Bierzemy taki kawał mięsa, który jest owinięty w jakąś folię albo na jakiejś tam. Nie widzimy tego aktu zabijania, tego aktu odbierania życia. Po prostu bierzemy mięso i je zjadamy. Ale spróbujmy pokazać kurczaka takiemu 4-latkowi i powiedzieć, my musimy tego kurczaka teraz zabić, żebyś tu mógł zjeść rosół. A te dziecko by na pewno takiego rosołu nie zjadło. Więc wygląda na to, że naprawdę nie musimy, to jest jakby oczywiste. Wcale nie trzeba być jakimś bardzo wykształconym, dojrzałym, praktykującym, wielkim lamą, żeby wiedzieć, że dlaczego żeby poczuć ten dyskomfort jakby jedzenia mięsa, które wiąże się z zabijaniem innych istot. Wielu ludzi też ostatnio wiele ludzi przestaje jeść mięso nie dlatego, że ma współczucie dla istot, ale dlatego, że dba o swoje zdrowie, tak? Natomiast bodhisattwowie powinni bardziej być motywowani jakby pożytkiem innych istot, czy pożytkiem całego natury, całego środowiska, który niszczy, hodowla zwierząt niszczy. Kiedy mówimy Buddha czy buddyzm, dla wielu ludzi jest to symbol współczucia, pokoju,
miłującej żywności, to ludzie raczej nie myślą wtedy o pustości, że to są że ci ludzie jakby uczą pustości. Raczej myślą o tym, że ci ludzie uczą o pokoju, o współczuciu, prawda? Więc takie jest wyobrażenie dla ludzi na temat buddyzmu. Wtedy, kiedy nagle widzą, że my jemy mięso albo pijemy krew, to są szokowani. Jak to jest możliwe? Dobrze jest wiedzieć, pamiętać o tym wyobrażeniu, jakie inni ludzie mają na nasz temat. Myślenie tylko o naszych własnych zwyczajach czy nawykach, to za mało. Jeżeli jesteśmy uczniami Mahajany, praktykujemy Mahajany i jakby myślimy o tym, że wszystkie istoty są naszymi matkami, życzymy wszystkim istotom, recytujemy takie modlitwy, aby wszystkie istoty były szczęśliwe i doznały cierpienia. Mówimy to, a z drugiej strony niszczymy, jakby ranimy tak wiele istot po to tylko, żeby zdobyć pożywienie. Więc naprawdę trzeba to przemyśleć. Czy jemy mięso, czy nie, to nie jest jakby tak trudne jak zrozumienie pustości czy wielkie urzeczywistnienie. To jest tak naprawdę bardzo proste. Bardzo proste do zrozumienia. Gdy spojrzymy na Vinaya, na zasady Vinai i to, że wolno jeść mięso czyste na 3 sposobów, to był ku temu jakby odpowiedni powód, tak? Dlatego mówimy o mięsie, a nie mówimy o ryżu. Gdyż jedzenie mięsa jakby wiąże się z ranieniem i z odbieraniem życia dużo większej ilości istot. Kawałek mięsa i szklanka ryżu to 2 różne rzeczy, to 2 różne sytuacje, które musimy dobrze przemyśleć. Ale kiedy myślimy, ja nie zabiłem tego zwierzęcia przecież, ono nie zostało zabite dla mnie, więc to nie jest wielki problem. Ale tak naprawdę, ale w gruncie rzeczy w dzisiejszych czasach tak nie jest. Sposób, w jaki żyjemy, się zmienił od czasów Buddy. Jakby sposób hodowli zwierząt się zmienił. Teraz jest dużo więcej ludzi je mięso i w związku z tym dużo więcej ludzi zabija i hoduje zwierzęta i zabija te zwierzęta dla tego mięsa. Więc musimy się zastanowić nad tego, co możemy w tej sytuacji zrobić. Więc mamy takie dane, znalazłam takie dane, więc mamy takie dane z Uniwersytetu Oksfordzkiego, które mówią o tym, które porównały dane z 1968 roku i 2018 roku, tak? Z tych danych wynika, że w samym roku 2018 było 346 milionów ton mięsa wyprodukowano.
z czego było 69 bilionów ton kurczaków, 1,5 biliona świń, 574 miliony owiec, 479 milionów kóz, 302 miliony krów. Czyli od 1968 roku do 2018 roku hodowla zwierząt potroiła się. I to wszystko jakby, te dane nawet nie liczą ryb i owoców morza. I nawet nie licząc ryb i owoców morza, liczba zwierząt zabijana jest 10-krotnie większa niż populacja ludzi na świecie. Te liczby są zbyt wielkie, żeby można było sobie wyobrazić, więc można to przeliczyć na liczby dzienne. Wtedy może łatwiej będzie to zrozumieć. Więc w ciągu jednego dnia na całym świecie zabija się 190 milionów zwierząt. Każdego dnia na świecie zabija się z tego 4,1 miliona świń. Przynajmniej 1,5-7 milionów owiec. Większość z tych owiec, co trzeba zaznaczyć, to są małe owieczki, nie starsze niż 1 rok. Większość z nich ma tylko 2 miesiące. Każdego dnia 1,3 miliona, zabija się 1,3 miliona kóz. Kozy zazwyczaj trzyma się dla mleka, wobec czego kozy zabijane dla mięsa są tuż po urodzeniu. I zostawia się tylko część kóz, od których bierze się później mleko. A te malutkie kozy, świeżo urodzone, się od razu zabija po to, żeby matka później mogła dawać mleko. Podobnie 1 milion krów zabijanych jest każdego dnia. Więc zgodnie z tymi danymi 6 milionów zwierząt zabijanych jest każdej godziny. Co godzinę. Co godzina ginie 6 milionów zwierząt. To są tylko zwierzęta hodowlane, tak? Jakby tutaj przytaczane. A do tego trzeba dodać jeszcze najprawdopodobniej 3 biliony zwierząt zabijane każdego dnia. Dlaczego te liczby są wyższe? Dlatego, że jest sporo ryb, które są jakby zabijane, łapane przy okazji. Czyli takie ryby, które po prostu nie miały szczęścia, tak? Zaplątały się w sieci. Nie je chciano wyłowić, ale one się przy okazji zaplątały. Więc tego rodzaju istot jest bardzo dużo. Pośród nich na przykład są małe ostrygi, tak? Albo już nie liczymy tych wszystkich krewetek, które powinny być wliczone jakby w całość.
Światowe Forum Ekonomiczne zakłada, że w 2016 roku cała produkcja owoców morza to było 155 milionów ton. Więc możemy sobie wyobrazić, ile istot, ile to jest istot, 155 milionów ton. Czyli dziesiątki milionów istot jest w ten sposób zabijanych po to, by ludzie mogli je zjeść, ale myślenie, że ludzie zjadają je wszystkie, byłoby dość dziecinne. Gdyż wiele z tych istot zabijanych jest bezsensownie. W ogóle na przykład Organizacja Żywności i Rolnictwa przy Narodach Zjednoczonych w 2015 roku potwierdziła, że 1/3 całej produkcji żywności jest wyrzucana, z czego 1/5 całego mięsa jest wyrzucana. Czyli możemy przeliczyć, jakby zamienić to na liczby. To oznacza, że jeżeli mamy 700 milionów zwierząt zabitych, to pośród nich 14 milionów jest zabitych po nic. Podobnie, jeśli chodzi o owoce morza, tak? Jakieś 35, to są liczby nawet większe, gdyż 35% wszystkich owoców morza jest wyrzucana z powrotem, jakby nigdy nie jest zjadana. Tutaj w to wlicza się jedzenie, które jakby pozostałości jedzenia, które nie zostały skonsumowane podczas jakichś wydarzeń. To jest jedzenie, którego data przydatności do spożycia już minęła i jest w związku z tym wyrzucane. To są owoce morza, istoty, które jakby giną w czasie transportu i tak dalej. Te wszystkie tworzą te 35%, więc ich śmierć była kompletnie bezsensowna. Na przykład 8% wszystkich ryb, które są łapane, są wyrzucane, dlatego że na przykład są za małe, zmarły, coś się z nimi stało i one w zasadzie jakby giną i są wyrzucane z powrotem do morza jak martwe. To jakby pokazuje, jak olbrzymich ilościach jakby istot my w tym momencie mówimy. Kiedy pomyślimy o tym, jak te wszystkie zwierzęta są trzymane, w jaki sposób są później zażynane, to w zasadzie jakby przypomina to jakby odrodzenie nie w świecie zwierząt, tylko w świecie piekieł. Nawet trudno sobie to wszystko wyobrazić. Bo to nie jest tak, że zwierzęta żyją sobie w jakimś na jakimś ogrodzonym polu, czy w jakiejś zagrodzie i mogą chodzić gdzie chcą, tak jak bawić się i chodzić, biegać, tak jak kiedyś to było w Tybecie. Te czasy już nie wrócą, teraz jak nie trzyma się zwierząt. Gdybyście widzieli, jak zwierzęta są trzymane i potem zabijane, to odechciałoby wam się jeść mięsa. Straciłoby swój smak. Poza tym ważne jest, aby zastanowić się nad niszczeniem środowiska jak trzymanie, hodowla zwierząt niszczy środowisko. Na przykład weźmy wodę. Woda to
Policzono, że 345 trylionów litrów wody wykorzystuje się do produkcji mięsa. Cała populacja ludzka wykorzystuje 8,6 trylionów wody. Czyli gdybyśmy wzięli całą wodę wykorzystywaną do hodowli zwierząt, to cała ludzka populacja mogłaby z niej korzystać przez 40 lat. I w inny sposób jakby policzono, że co pół kilo mięsa, aby wyprodukować pół kilo mięsa, trzeba zużyć 11 tysięcy litrów wody. 11 tysięcy, czyli inaczej mówiąc, 3,5 litra wody potrzeba, aby wyprodukować hamburgera. Nie, przepraszam, 3550 litrów wody trzeba, aby wyprodukować hamburgera. To jest taka ilość wody, jaka jedną osoba potrzebuje, by codziennie przez pół roku brać prysznic. 1/3 całej wody zdatnej do spożycia wykorzystywana jest do hodowli zwierząt. Na przykład ludzie wypijają na Ziemi mniej więcej każdego dnia mniej więcej 23,6 biliona litrów wody, ale zwierzęta hodowlane wypijają ich 205 bilionów litrów, czyli 10 razy więcej niż ludzie. Wszyscy ludzie na tej ziemi razem jedzą 9,5 biliona kilogramów jedzenia, ale krowa je 61 bilionów kilo jedzenia. Czyli 6,4 razy więcej niż zwierzęta hodowlane jedzą 6,4 razy więcej pożywienia niż ludzie. Teraz dalej możemy myśleć o tym, o przestrzeni, tak? Jaką potrzebujemy do hodowli zwierząt. Czyli mówi się, że hodowla zwierząt zajmuje połowę całej Ziemi. Czyli połowę przestrzeni na Ziemi, połowę lądu. Ziemia potrzebna do wyprodukowania dla niewegetarian jest 18 razy większa niż ta potrzebna dla wegetarian. Mówiąc w skrócie, hodowla zwierząt jest podstawową przyczyną niszczenia dzikich zwierząt, wymierania dzikich zwierząt, jest podstawową przyczyną niszczenia oceanów, podstawową przyczyną zanieczyszczenia wody i destrukcji bioróżnorodności. 1,5 hektara ziemi może wyprodukować 370 kilo wołowiny, ale ta sama ilość ziemi mogłaby wyprodukować 37 tysięcy kilo jedzenia wegetariańskiego, czyli ponad 100 razy więcej niż produkcja wołowiny. Teraz możemy też spojrzeć na odchody.
Wygląda na to, że 2500 krów produkuje więcej odchodów niż miasto, w którym mieszka 410 tysięcy ludzi. W Stanach Zjednoczonych odchody zwierząt są 130 razy większe niż odchody produkowane przez ludzi. Czyli te organizacje podają, że każdej minuty w Stanach Zjednoczonych zwierzęta hodowane dla mięsa produkują 52 600 kilo odchodów, czyli tyle, ile waży 35 samochodów osobowych. Teraz, jeśli chodzi o oceany, to każdego roku 90 do 100 milionów ton ryb jest z nich wyławianych. To oznacza, że jest w nich, że jest to najprawdopodobniej 2,7 tryliona żywych istot. Naukowcy przewidują, że do roku 2048 nie będzie już w oceanach żadnych ryb do złowienia. Oprócz ryb, na każdy kilogram ryb wyławianych przypada również 5 kilo różnych innych zwierząt oceanicznych, tak zwanych owoców morza, albo innych istot, które się zaplątują w sieci, które są po prostu z nich wyplątywane i wyrzucane z powrotem, kiedy już nie żyją, tak? Bardzo często się to dzieje za późno. Podobno 40% ryb wyławianych z oceanów, czyli 28 bilionów kilo, są wyrzucane, są po prostu wyrzucane, marnowane. Hodowla zwierząt również powoduje zanikanie obszarów leśnych. Na przykład 91% lasu amazońskiego już zostało zniszczone. Mówi się, że w każdej sekundzie hektar lasów amazońskich ginie, gdyż jest zamieniany w pole do uprawy bydła. To jest jakby główna przyczyna zanikania lasów na świecie, gdyż ludzie wolą hodować bydło i tworzą pastwiska dla bydła i w tym celu wycinają lasy. Z powodu tej wycinki lasów każdego dnia jakby niszczymy, dochodzi do zaniku 137 gatunków roślin lub zwierząt lub insektów. Do tej pory 136 milionów hektarów lasów zostało zniszczonych, zamienionych na pola hodowli bydła. Są jeszcze inne liczby mówiące o tym, że 82% głodujących dzieci w krajach, w których panuje głód, w bardzo biednych krajach, czyli w tych krajach, w których hoduje się zwierzęta, wykorzystuje się wszelkie zasoby do hodowli tych zwierząt. 82% tych dzieci głoduje, podczas gdy zwierzęta później są sprzedawane do bogatych krajów. Również hodowla zwierząt jest również odpowiedzialna za 18% emisji gazów cieplarnianych.
to jest więcej gazów cieplarnianych niż produkują wszystkie, niż produkuje cały transport, czyli wszystkie samochody, samoloty, pociągi, łodzie i tak dalej. Produkcja, hodowla zwierząt produkuje więcej gazów cieplarnianych niż wszystkie te urządzenia do transportu. Ja tutaj dopowiem, że te wszystkie dane są zaczerpnięte z stron internetowych tych organizacji. Ja te linki do tych stron umieszczę na Facebooku. 어다 근데 제세 간다 김제 망고지 그 토네 간다지 가르쳐 마르방 가경 세세아데 김제 망고 싶지 예데 그래 아 땡아주지 지 출루了 대바 예다면 디지보 메인바 因为你怎么领给那当토네 다 간다지 Więc dochodzi do wielkiego wyniszczania środowiska poprzez hodowlę zwierząt. Dlatego warto jest ten temat przemyśleć pod każdym kątem. To są wszystko powody, dla których warto być wegetarianinem, bez względu na to, czy mamy czy jesteśmy buddystami, czy mamy zaufanie do dharmy. Wystarczy spojrzeć na sytuację świata i to się staje jasne, że powinniśmy ograniczyć jedzenie mięsa. Kiedy jesteśmy, oczywiście, kiedy jesteśmy buddystami i chcemy być wegetarianami, to powinniśmy być bardzo ostrożni, powinniśmy spojrzeć na swoje zdrowie. Trzeba spojrzeć na różne inne uwarunkowania. To musi być bardzo przemyślana decyzja. Więc to nie powinno być tak, że buddyści powinni nie jeść mięsa, jestem buddystą teraz, więc nie mogę jeść mięsa. Nie, to nie jest tak. To trzeba naprawdę przemyśleć i nie chodzi o to, żebyśmy ślepo podążali za jakąś tradycją albo za tym, co guru powiedział. Jeżeli w głębi serca tego nie chcemy, no to nie ma sensu jakby tego się podejmować. Jeżeli mamy ku temu dobry powód, przemyśleliśmy to bardzo dokładnie, wiemy, że nie przyniesie to nam, jakby nie zaszkodzi to naszemu zdrowiu i mamy ku temu możliwości, to jak najbardziej to możemy coś takiego zrobić, ale to musi być indywidualna, świadoma decyzja. Często ludzie są po prostu przywiązani do smaku mięsa. Jak to? Że po prostu lubią mięso, no i tyle. Nie mogą nie jeść mięsa, bo po prostu im więc mięso im po prostu smakuje, więc nie mogą przestać ich jeść. No to wtedy to się robi. Jeżeli to jest jedyny powód, dla którego nadal jemy mięso, to jest jakiś taki problem, szczególnie dla mnichów i mniszek, gdyż ślubowania Vinaya głównie dotyczą przywiązania i wszelkie przywiązanie należy osłabiać i w związku z tym nasze przywiązanie do smaku mięsa tym bardziej może przyczynić się do śmierci jakichś innych istot ludzkich, czujących istot, więc powinniśmy o tym pomyśleć. Wówczas, jeżeli to jest jedyny powód, dla którego jemy mięso, to najprawdopodobniej naruszamy nasze ślubowania. Istnieje wiele dyskusji na ten temat. I można na to spojrzeć pod wieloma kątami, więc najlepiej po prostu być uczciwym wobec siebie, przemyśleć to samemu w sercu i podjąć indywidualną decyzję.
Ogólnie mówiąc, niejedzenie mięsa jest dobre, ale czy to będzie dobre dla nas indywidualnie, to trzeba rozważyć. Trzeba spojrzeć na swoje zdrowie, na wszelkie inne uwarunkowania. 근데 제비는 게 되게 쉬워는 리징 뒤슈 차이는가. 리징 그런 게 상계를 만배하다. 상계라 되는지 가르쳐. 젠슨 Również nie ma sensu jakby epatować tym, że jesteśmy wegetarianami, że nie jemy mięsa, przecież albo też nie krytykować ludzi, którzy nie mogą rzucić mięsa. Nie możemy skończyć tak jak Devadatta, który chciał jakby poniżyć Buddę, chciał i tylko powodowany jakby swoją taką dumą i chęcią rywalizacji. Więc tego rodzaju postawa również nie jest dobra. Trzeba o tym pamiętać. Niektórzy ludzie uważają, że nie są w stanie przestać jeść mięso i tyle. I powinniśmy to po prostu zaakceptować i przyjąć. To jest indywidualna decyzja każdego człowieka. 통나래야 괜찮으시지 통용으로 봐. 통나래야 지금 도자시지 통양인가. 제가 디규제된 소수지부가 초하다. 소수지부기 다셔대. 지부라 삼로마다 지금. Ludzie, którzy zaczynają jakby wszczynają różne kłótnie i dysputy w tej sprawie, to jest naprawdę dziwne, że tak się dzieje i nie powinno do tego dochodzić. Lepiej skupić się na sobie, na tym, co to robi dla nas, czym to jest dla nas i nie patrzeć na powody innych ludzi. Więc nie potrzebujemy innych, żeby znać siebie. Możemy spojrzeć w swoje wnętrze, jakby spojrzeć na to, na nasze potrzeby, na nasze przywiązanie i na nasze własne problemy, co jest dla nas dobre, co jest dla nas złe i wtedy podjąć decyzję. Na ten temat można mówić w nieskończoność. Naprawdę nie mamy już więcej czasu, więc na tym już skończę. Jutro będziemy kończyć nauki, a potem w poniedziałek będzie dzień wolny, we wtorek będziemy mieli dodatkowy dzień nauki i w środę również. I nadal nie zdecydowałam, jaką guru jogę będziemy praktykować w środę, więc to na tyle. Modlitwy kończące.